wa gan zup nga shaloi gaw, shat kan si ai hte, kajawng ai hte, nang manu mara, manu marang byin na she, num ma ni gaw labu she tat hkra nan byin, nga dun ai ni gaw dun, wa dun ai ni dun, kakai manu mana shuk shuk chye, shuk shuk chyu shuk nna she, dinggai dingla ni hpe dai sing chyi mi sha nang dai mawdaw pyin e law, htaw la gyi gaw hpai bang timung ya, nkau mi pyin de ra gaw naw nga ai. Dai ni gaw, si timung nang gaw si sai, nga yang mung anhte gaw, maigan wa a ta gaw n kam tat da nna she, dai yin naw npu gaw wa tawn da, dai ram anhte hkam sha rai nga. Dai kaw na nang gaw bai du wa yang mung, hpa jahkring hkra hkra, plastic mung n nga, hpa mung n nga, hpa yup mung n lu sha, shat kan si ai hte hpa hte ndai ga de wa nga, anhte ndai hkumhkrang n rut n ra, kai machyi nang hkam sha ngu gaw dik sa, myi pri pru si ra ra ngu, dai zawn myit ai gaw hpa baw i ngu jang, Wunpawng amyu langai mi tai majaw ndai ram hkam sha ra hka ngu nna myit lu ai. Dai re majaw ndai Karai Kasang a chyeju e ndai anhte hpe, Miwa mung anhte Jinghpaw shada da ndai zawn sa karum shingtum ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe mung grai nachying kabu ai hku rai nga ai. Dai majaw anhte hpawt hpa ni hpang e myit da gaw, anhte mungdaw mungdan sha n lu dingsa gaw, anhte ndai gaw chyang si chyang nga na ngu myit da ai. Dai majaw anhte lu lawm ai ngu Myen ni, lama ndai tsa hkyuk tsa dan maigan ni sha n lawm yang gaw, anhte gaw wa timung si na sha re, bai wa hkrum katup sha, amyu shayi ni hpe mung zingri zingrat sha galaw sa na sha re. Ya rai timung gaw, anhte Wunpawng hpan nga jang gaw, ndai mat pung tin pyi hkum lang mu, nga nga hku rai nga, mawdaw kau ai ni dai lang jang gaw, n mai ai, nang hpe anhte Myen ni jep wa na, sat wa na, nat wa na, ngu nna myu ginhka da sai hku re. Dai rai majaw, anhte hpawt ni hpawt na rai timung, wa mu nga timung, ndai zawn re, shanhte zingri zingrat ai, n galaw sa na, ngu nna maigan de na dai zawn ra hkaw ahkang sha n lu yang gaw, anhte gaw n wa sa na, ngu nna dai ram myit da re. Moi na hpyen hte ya na hpyen hprawng ngu gaw, moi gaw mung masha hpe ya na daram adip arip n di le, ya gaw numsha ni hpe grau na adip arip roi rip ai nga, anhte a myi hte gaw n mu le, masha ni grai kajai jang gaw hkrit di na, la ni n hprawng shi yang pyi, anhte num ni hpe shawng hprawng mu nga, lama la ni mung dan nga jang, anhte shawng kagat hprawng ai hku rai nga. Yang gaw ya ndai hpyen yen dabang kaw nga ai ni yawng a gawng malai hku na atung grau hku hkam sha kun? Yawng gawng ai na myit zawn nga na ma ai, ngu myit dai le, ndai ni, ramma ni gaw sanat lu yang pyi gaw wa gap nan nga ma ai nga, bawm jahkrat nan nga nga, yawng ni grai jahta ma ai le, dan nga ma ai. Wora mungga ndai gaw lun ma hku, lam tawn ai. Ding yang sha. Wora, kan bai di kaw na htaw, htaw ra gaw, wora bum. Wora bum, wora bum kaw na she, o, sa wa htaw gaw kan jaw bum i. Wora ning nga gaw kan jaw bum re, anhte ning hten re. Dai hku wo de mang jawng. Ya, kalang bai nang lawu daw kani yi daw, wora wan hkut pru ai hte, wora gaw lu htawng bum. Wora maka gaw lun ma hku. Dai kaw na ning grau kaba ai hte gaw, Mawshi Dung ngu ai, Su Lu Hkawng ngu ai rai sai. Dai hte. E jang she, htaw grin grin re lam lawu hte gaw Aju Yindam. Kani yi nga ai. Jang she, ndai, dai hte gaw, dai masa, anhte masa a sai, dai masa kaw loi mi di na, wora bum masen nem dik ai gaw, Nting bum ngu ai re, tura maga gaw nawku hka re re. Hkang gaw nga la hta. Nang maga gaw htumsing i. Tura gaw, tura hta na su kumba. Kumba. Ba shi kata baket. Kute. Htaw kata len i. Htaw ra kumba, bum lai long bum lai sa yaw. Dap dung mali ni sa de. Htaw bum ning nga lapran gaw, masen taw gaw bum ba bum rai sai. Hka hku ka rai sai. Manghkang hkyep wa hpa law nga dai de rai. Ndai shara gaw, Sadung Myen Hpyen Dap, dap dung 15 re. Ndai gaw, Panse bum re. Panse Lu Htawng, Sadung Myen Hpyen Dap, dap dung 15. Ndai gaw Dagu bum rai nga ai. Wa le mare rai nga ai. san htoi mung du na, anhte yawng hkra n san langai rai ra. Gunggai dinglang ni a myi prwi, anhte yu shalai lu na i? Ali hti mahkum hte kanu ni yak nga ma ai. Kanang tara sawng la ai marang ni lapran, madi minyap hkali hka waw ni law la, numsha ni hkam sha nga ai dai kan makam, kade a majaw ngu na i? Simsa hku du na kanang ta, numsha ni tsin-yam hkrum nga. Chyam mang ai sumwi ni galoi mi she hkoi san lu na, jawng gawk hta ma ni kadai n nga, shinglang kasi nga ai mare kata, galoi mi she lu wa na, dai ten hpe yawng a la. Shata shakram ni hkum ai lamu san htoi mung du na, anhte yawng hkra n san langai rai ra. Yawng hpe htang di lu ai Madu Karai hta,